Değerli seyirciler, solunum durmaları kandaki oksijen miktarını azaltır, karbondioksit miktarını ise çoğaltır. Bakın, eğer uyku apnesine ve horlamaya eğer tedavi edici yöntemler, yardımcı yöntemlerle kendi adımıza bir tedbir almazsak, inanın ki ileride başımıza bela olabilecek çok büyük rahatsızlıkların da sonradan bize dert olabileceğini de özellikle belirtmek istiyorum. Değerli seyirciler, alkol ve sigara kullananların dışında alt çenesinde gelişim geriliği olanlar, bakın, alt çenesinde gelişim geriliği olanlar, bakın şu boyun kısmı kısa olanlar, sizlere sesleniyorum. Sizlerde de horlama ve uyku apnesi problemi olabilir. Eğer alt çeneyle alakalı bir gelişim geriliği olduğuna inanıyorsanız sizde ve şu ortalama, şu boyun kısmında bir kısalık varsa, sizler de horlayan ve uyku apnesi sıkıntısıyla karşı karşıya kalabilecek insanlar olduğunuzu özellikle belirtiyorum ve mutlaka anti-horbu ağız aparatından sizler de kullanmalısınız. Ayrıca sevgili seyirciler, yine belirtiyoruz, alerji ilaçları kullananlar, bakın kas gevşetici ve alerji ilaçları kullananlar, sizler de yine muhakkak ağız aparatı kullanmalısınız. Çünkü kas gevşetici ve alerji ilaçları kullanan kişilerde de yine bu horlama ve uyku apnesi problemi sıkça görülür. Başka bakıyoruz. Var mı unuttuğunuz bir şey? Var mı başka bir şey? Ne yapacağız? Montaj yapacağız buraları.